Donyi Polo ayalangka. Donyi Polo ayalangka. Donyi Polo ayalangka. Ngolu amela live bi ngolu. Anu itu. 3, 4 घंटा को आई। Jai Hind! Jai Hind! Jai Hind! Jai Hind! Jai Hind! Agam pa. Omeng Donyi Polo. Donyi Polo ayalangka. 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 Wedding demo, wedding demo lo, ready la yalangka. Ono bilangka invite pe. Ewang ko Allah joka. Welcome song by Sri Roding Jamo. Roding Jamo na putoka. Address by Sri Taruk Tabe. Arme Taruk Tabe no adalah welcome address yang lebih kai karena public. Takamem agape. Iloke bayar tapak. Thanksgiving party em duge bona Sri Honorable MLA, 32 Assembly Constituency, cum Advisor Minister Agri Horti, Veterinary, Govt of Arunachal Pradesh. Elokke ngok runggo hoge Head of the Family, ADC sir. Delokke ngok ZPM Madam, 6 Rumgong Block hoge mengkeng. Delokke AC sir Rumgong, dem takamem airu pemido, ilokke aike dihimo bangeme ekala abiname. Delokke akone public leader, delokke gam, delokke MLA sir ki amengena takam, dem takamem airupe kumri kidung. GPC Rumgong 2 bíge ayana iko BAM la, ngolu presentation no letu, boma bitoka. Narme Oyar Tapak GPC 2026 ok henying ke GPC pane himoko और सर लोग को भी पता रहे कि हम लोग का इस बार का नया GPC है रुंगोंग कुरु का। तो आप लोग भी इसका फेस को भी जान पसंद करिए, कभी दिन काम भी आएगा और आप लोग को भी काम आएगा। तो Honorable MLA Mabin Ayana EM, hilo, bihidung, आज का दिन में यही हम लोग का ये पूर्ति है। Ai, tani, Nini Tapak ke duting, Atel Bitin. Bíme ngoluk Runggong kaji toka, ngoluk Runggong me ikai, Runggong nyame ikai. Idu ngoluk family ko ikai. Ke hologe Runggong hologe. Mingke ngakon. Ngoluk office ayang, kadu takto bina ngoluk mingke hinam. Sri Bogam Padung, EAC, ngoluk Padu sir, nom ko ngoluke, he, Nini kepe, Tayar kepe, Oyar Tapak ke family e, nom gift anyong ko biyung, token of lo, Lolo Muibang Tapak be, EAC me, sir me biye. Photo la bilangka. Airo de. Srimati Abul Taki Gao, nom kom tak iname nolu bulu kom kaji langka. Election delo mingmo kalang ne kom kahe langkuka. Iname airo do, ngoluk ZPM madam, Abul Taki me, kalo kokom keglik dung, delokke tapet kokom tolik dung, ekdom ngolum engot takarem yebo kan okan, bek aya hange kom kalik milik rungkai, iname airo do. Ebo tak dona, ngoluk mingke hinam, ngoge respected Babi, ER, Kale, Johnny Darang, ex PWD. Nom kom, Tayar ke family GPC, family nome apet ko. Atan, atan, hingolu ko PWD ex Johnny Darang. Iname nolu bulu kom abu kaji langka. Public e kom. Hingolu badu badang program takam kaji tadika em larung ko holo. Public em yeboka em lape. Inyingke newly elected member kedinge kadung, idu em dengko mewala ngoluke, eloke, alok alok gesana. Ngoluke BJP side lokke, bunyi secretary e, Sri Apor Nyitan, nom kom Oyar Tapak ke side lok tapet ko, dagrop ditoka. Airo dadelok dengan ngoge asu babi Narmi Tapok Talom. Tapok Talom nokom dagrop. Ikom ngoluk BJP lok ingkue. Unit akon nok secretary e. Delok dengan ngoluke along ikom dubom na office secretary Narmi Olip Tamun nokom dagrop ditoka. Ngoluke along BJP office em secretary, ebe office lingko secretary ila dudung. Nolukom kaji toka. Elo ngame ngoluk honorable MLA ke amin gana. Beme kaya tayala. Begi ko dak kota kame kamin tamin gana sir. Ngo amin kin kumang abi please karap karaho jaiye aapko bhi hum. Oyar Tapak ka taraf se ek tapet. Oh, amin, amin, kumang sir me. Ida kom. Thank you. Delo rongane, ngolu kenyingke newly elected Srimati Omeng Ketan, Omeng Tagu Ketan, GPC Runggong 2. Nongkom Oyar ke yang etapet ko. Delokke ngoluke, kenyingke, yetonam delo Kalingga nongkom, Oyar Tapak ke yang etapet ko, dagrop bitoka. Abu anak kata lok pamin gitu. Idak konde agame mako. Timu epe inam de. Agame agam pekte ane de. Buka. Ona pagam ngolu kale du. Bima tumi lon mo nyebodo, engo takare nyebodo emla. Ongki koma lo, nomi dulek. Idu em noming mu ngolu honorable MLA de ADC sir, Padu sir bulu. Ngolu head of the department em noming mu kom lengkan di kan la tom. Buka kumang. Abu etelo ungko kai. Bu yekera kai nyok kai. Himoko, inyingke Tayar Tapak me, tani emo takare nyebodo emla konti koma lo, kadi tona holo, ine rulen pilen me, ina me himbot te ana ana kamang, idu em ngolu minggu em kaji di kaem nang odem, ngolu takaman tek do. Delo ramen Tayar ke ngolu speech ko talla jo. Ai rulo, rulo ko, hede komo, abi ko nai me mane, inyingke GPC padam lega. Puja dobo na holo. Ngode nami ai memang ya. Ngo awe independent leader ke. Idom independent dem ngomaya na kayam kamaya lo ngomaya ke. Idom hedi na ko abinam dem ngo ai lo. Hello ke. Respected MLA sir, और respected ADC, respected Purtake गाँव GPC, APM, ESC sir, और ADC ke amin gena, और MLA sir ke amin gena takamem ngo welcome dung, airudo, holok tubinam. और holok gram member, Gaku gam, public leader, takamem kom, airu mido, hilok holok tubinam dem, airu mido. Holok ke, holo, edie kom, agom, mudem kom kamang, hilok ke, dabo, ngok ke puja ko, longa ko, ani takor ko baye melo, yena bane, yesi baye melo, kelung ke bagem, longa ko nolu mutat, olu boy ko, ngok ke puja ko. Holok ke, holok. Kak, yebom duna. Holok ngom, turgu dale bom na, leader ko em, turgu dale bom na keding, ngem kom ngo takam em helo dem, takam dem ngo koi bom dongko. Takam dem ayaru, airu ni kita. Oh, dekke, dekke kom ngo agom lula na, lu ena kokom kakumang, amin airu ni biye, ngo amin oyar tapak. Halo. Rum dem. Ding ding wan ngo. Chairperson e. Wan ngo agom kokom lula mang lam melam ko ka dien bore kom lula e. Ene jadi bamila. Iya bila. Udala agom dulu ya. Time ko time pipa kumang. Or kebang kokom lula kebang kebang MLA sir. ZPM madam bo yeji boy milo. Kami tuyak ya, ada nyong mama, mana mau ngomong aku, ke badan dari kerang tadi. MLA, Assembly Constituency, independent takam em luin mangkom. Lokke ngoluk six block holok ZPM madam, lokke ngoluk lunggo holok abu abing dungge bona ADC, lokke ESC, lokke DPC anyi, lokke ngoluk office, BJP lok, executive PWD minister, ngoluk abu, ada digome, lokke PWD lok, ingko takame. Hilo, ngolu development ke bangkom lubin kamang, jadi ngoluk abu abu lengkan abang ko ngolu lubiye. Name, na. Lunggo holo, ledina ZPC e, ledina DPC e, ledina ingkue onchole kato. Itokom, ngolu Segment 1 holo, three block lok, GPC pangkam. GPC pangkam ila, ngolu takame hilo, minister ko pa takame dong ai. Dem ngolu takame, ayala, ngo, MLA me, MLA sir me kumdu, lokke ZPM me kumdu, ADC migom me kumdu, ESC migom me kumdu, nolu ticket de, BJP ticket de airko. BJP ticket segment lo anyi bilama. Ito dem, segment lo ticket anyi pangkumalaga ngolu independent lo contest lo. Tabe, bí independent ko em mimaka. Ngolu ticket pangkumadam laga, independent lo contest la garam pala, GPC patung. Iname, bí BJP mangkom nolu mimaka. Nonyik. ZPM nonyik, MLA nonyik, ADC nonyik. Noluk aum yename. Ngok tayar tapan me. BJP candidate mangkom mimaka. Nolu ayala, binyim kanggula, bin ayala yebolaika, kanggulaika, kanggulaika. Iya, Abu sir. Delokke, ngoluke, 32 runggong hime solaina, ADC runggong. Delokke bige, bige igur bigena, ESC, Padu sir. Delokke he, newly join na ngoluke, konoke join na, executive engineer Johnny Daran, especially ngok au. Delokke, bige MLA sir ke angguna, back side of duna party, delokke, ngoke, bige hinam Abul Taki Gao, ngoke ayu, ZPM. Delokke, buakke, kinyingke newly elected Gram Panchayat member kídí, delokke GPC anyi, delokke gam kídí, delokke public leader, delokke hilokke ingko kídí me, aya hila kídí, aya tapak ke Thanksgiving program me attend bina takam em ngo hilo agom em kumri kidola, ngo anyong speaker ingko agom em doro bi. Iname, airu do, hilokke heke na chance kom, mana mi kom, platform lo speech anyong ko bidom lo name boderuna muyum hinam ko, iname heke lo kom chance em bode pama du, iname hilokke ngom hok bina em airu do. Hi, anyong ko muyem ko agom e lubek lubek ya, anyong anyong idok kudeme. Bori dung somoy extend ya, extend ya idung, idage kom. Ayem muyem ai dolung kídí. Hi he moko. Bulu huak ke GPC kídí hi. Koko yong yong idung. GPC kídí hi, GPM kídí hi koko idung. Iname, bulu abu abun kídí ngeme due langkumang. Delokke abu abun kera lo agom em ko bode ingko ko lulamang. Delokke migom kera lo ko bode agom em lulama. Peho du, peho keno du. Iname, ngom iname, deke ai kai lagi mai. Leader means kanela. Leader de bode ne mai. Gidum segment 1 holo ke GPC mane. De bode ru ami mai. Rungo dolung select iname, elect name, iname. Bí ami ai name, ya, iname 100 em. Ami ai lagi to kala lagi tu. Delokke bí langkulo, panglai mulo. Ami 100, 200 ami extra lo join lagi bola. Try lagi tu. Delokke bí cooperate lagi ki, ngoluk honorable MLA me kom, hamesha cooperate lagi ye. Delokke ZPM madam me kom, delokke EAC, ADC bulu me, delokke garam taka me kom cooperate lagi ye. Kyunki hilo melo MLA kama melo no segment no garam pa kom, lega kama. Iye me, ngo hua kom, oyar tapang no kom, rogu tu. Takar 6 Rumgong em yebona, Srimati Obul Takke Gao, madam nom kom holo, oyar me advice ko bidikai kam la kom letu. Aluk 6 Rumgong em, engo takar em hinying ke yebodak ko ene, ke ename. Respected MLA sir, ADC sir, kena takam dan abu abu sir, GPC sir, ayo kami do, hilo kena ngam ngolum takam, tarik do, Thanksgiving function ngolum takam, kandung nama ayo kami do. Oke, itu, pojil wenam kamang, dan takam, matlab, election ini ngam takam madin tarik dungkun. Dan ngok apa rasa ngok ayo ke, matlab, sido. Aku hal betul-betul lupa nang kamaku. Ido kom, ngoni ati ipa nama, nol public kom ngolum suggestion bitoka, kyunki ngolu newly elected, ngolu kom experience kamangi. Dila nol kom suggestion em bitoka, dila development agir ingko koding ngolu ila duni, noluk segment lega, ya Rumgong lega, dan ngolu takam ami nola ek saath ibo hilaju, dan ngoluk ila mana kom ngolu respected MLA sir me request la, ngolu takam ibo hilaju. Tam thank you takam agam ka. Aake thoda sa advice GPC ko, Shri Oyar Tapak ko, Shrimati Omeng Ketan ko और GPM को आपका तरफ से थोड़ा सा advice दे दिए बोल के आपको बुला रहा है इसको। ये शाम हो गया, afternoon, good afternoon आप सबको। Honorable MLA of 32 Rumgong Assembly Constituency, Engineer Alem Tabo sir, Honorable newly elected जिला परिषद मेंबर अबुल ताकी गाँव जी, हमारे असिस्टेंट कमिश्नर जो मेंबर सेक्रेटरी भी, आप लोग पंचायत लीडर लोग इतना तो बोलने जानना है, आपका मेंबर सेक्रेटरी है एसी साहब, आजकल एसी बोलते हैं, उसके बाद में बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंटली आप लोग का मेंबर सेक्रेटरी है। हमसे भी बोलने जाने से सर का ज़्यादा रोल है, आप लोग का पंचायत का है ना, थोड़ा आपको ये भी जानकारी रखना चाहिए। उस समय साथ में मेरा एक्शन साहब भी नया चेहरा, अभी तो इंट्रोडक्शन भी हो जाएगा। उसके साथ में मेरा जितना भी जीपीसी नया हमारा यहाँ में इलेक्ट होकर आया हुआ, साथ में अपूर्व किशन जी, बीजेपी के लीडर है, आप लोग पहचानता है, बीच में आए हुए हैं। साथ में जितने भी हमारे यहाँ के रुमगोंग के वरिष्ठ गाँवबूढ़ागण, public leader, panchayat leaders, आज इस ओयार तापक जी का जो जीपीसी मिलने का शुभ अवसर पर हम लोगों को ये जो उसका पार्टी दिया है, जिसमें thanks giving है, thanks giving तो वोटर्स को डिजर्व करता है। हम लोग तो उसके लिए क्या है, वोट देने वाले लोग को ही thanks करना है ना, फिर भी हम लोग को बीच में फायदा मिल गया है। तो इसके लिए मैं सबसे पहले तो अपने आप को बहुत भाग्यवान समझता हूँ, आपके बीच में आने का जो मौका मिला है, अपने आप को यहाँ का जुड़ने का मौका मिला, इसके लिए मैं अपने आप को बहुत भाग्यवान समझता हूँ। और मैं कॉन्ग्रेचुलेट करते हुए ओयार को और इसके साथ जितना भी जीतने वाला लोग को दो तीन बात बताना चाहता हूँ। जैसे आप लोग, मैं जितना समझ सका हूँ आधी भाषा में, बहुत लोगों ने एक ही बात को बोला है कि इंडिपेंडेंट है, बीजेपी से टिकट नहीं मिला है। अब वो तो फेज तो खत्म हो गया ना, वो इलेक्शन का खत्म हो गया। अभी चाहे वो इंडिपेंडेंट हो, बीजेपी से हो, पीपीए से हो, कहीं से भी हो, आप जीत कर करके एक जीपीसी, हमारा रुमगोंग 1 का जीपीसी आप बन गया है। अभी ये नहीं सोचना है कि हम इंडिपेंडेंट है तो हम बीजेपी के पास में जाएगा या एमएलए साहब के पास में जाएगा, मैडम के पास में जाएगा, तो हमको अब तो हमारा पार्टी का नहीं सोचेगा, ये नहीं सोचना है। साथ ही साथ मैं ऑनरेबल सर से, उसके बाद में मेरा जिला मैडम से भी ये अनुरोध करना चाहता हूँ कि आप भी वैसे तो करते ही हैं साथ में, और इसको आगे बढ़ाते हुए न्यू जितना भी अभी हमारे यहाँ में GPC, not only Oya, जितना भी जीत के आया लोग के साथ में मिल करके हम लोग काम करेंगे तो काम करने में आसान भी होगा। उसके बाद में डेवलपमेंट भी जितना जल्दी हो सके, जितना ज़्यादा हो सके। लेकिन हम लोग आपस में ही सोचेगा कि ये अलग है, ये अलग है। आज का गैदरिंग ही बताता है, अगर आपको ऐसा चाहता है तो एमएलए साहब तो आना भी नहीं था होगा, अबुल मैडम भी नहीं आना था होगा ना। आपका प्रेजेंस का ये मीनिंग, ये सिग्नल जाता है कि आप लोग ये दिल में नहीं रखा है। और पिछले इलेक्शन में भी हम देखा। Huage hiloke lodung holo Tarap Tayar ke Thanksgiving party em ngolume hiloke ngoluk lodung la ngoluk invitees em ngoluk kari kita melo emnam or Tayar ke a irange kom unun dudola or Tayar ke unun em tokom unun ko biang hika kuika embom dola ngoluk Honorable MLA, 32 Rumong Assembly Constituency, cum Advisor to Minister of Agri Horti, Fishery and Veterinary, Government of Arunachal Pradesh, Er. Talem Taboh nam, olo diton toying anyong olo bikai ka emna tomliku. On the auspicious occasion of Thanksgiving party of Shri Tayar Tapa, GPC Segment 1 Rumgong, on the dais, Honorable ZPM 6 Rumgong, Srimati Abul Taki Gao ji, respected ADC Rumgong, respected EAC cum member secretary of Rumgong Circle, I really appreciate both of you that you have conducted the recently concluded Panchayati Raj election in a peaceful manner. There was no hue and cry. There is no disturbance in the society, right from Gate Gaseng under Payum Circle to Deku, under Jomlo Mobuk Circle, Yossi Yogong. There was no problem. So I must appreciate both of you. And delok lodem oki amin dena. BJP loke General Secretary Apor Nyitang, delokke Tapok Talom, delokke ngoluk aya hinam Olip Tamut, Abul Taki Gao ke Kerang, ngok anying ani Kaling Gao, delokke are holo, on the dais, ediko kadudin, delokke Apor Nyitang, delokke ngoke botte botte na leader, delokke Rumgo holoke aling gena loke gam abu, big gam angong kiding, delokke ngokera rupe, iloke longa holoke, Rumgong gida holo, segment 1 loke, Tayar Tapak ke, GPC program loke, ado emom gomnam hime. O, Tayar Tapak me airu pemi. Airu ekum hime. Acha bim, eyang airu emo kum ename. Bim agir lo, bim toling le, GPM anyi ko kadung. Bini kama me kama dake, delo lega dem ko airu kum hime. Aru dem, bulum kom waya kum enam de, aru kum hidung. Hidung segment 1 holoke, voters ami kidinge, ngo kum hidung. Hidung ami kidinge, segment 1 holok ami kidinge, bulum ayama milo, nilo kidi hime, nyamne kidi hime, ayama milo, bulum yege kamoto em.